Captain! Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng! Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas iti sigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanen nung labida tayo anay. Kapitan Enteng! Ay, sus! Ay, adaytan! Ay, apay. Kasla da pagbutbut nga ba? Ay, Jay Bombay! Ay, umayan! Andiyan umay na arami day. Ay na, umay naksingiran! Ha? Ay, imutang ka? Ay, aglamangak, inteng, ibagam nga awanak! Sakpay mati kapitan apagulbudam. Ay na, Ay, nangit ibaga? Ingkan, ibagam nga awanak! Di, daitan. Ay, ibagam nga awanak! Ay, wala si Banang. Ako singil si Banang. Wala kahapon. Wala na naman ngayon. Wala daw ngayon siya eh. Ikaw sabi kanya magbayad na. Ako sabi huwag yu pautangan Banang sa next na susunod, Win. Ha? Bakit? Ikaw maniwala. Hindi marunong magbayad si Banang ng utang niya. Ganun ba? Oo kaya. Kaya huwag kang magpautang ikaw. Mayate ang istambay dito itersinam kagawan. Nagadutila ako mau. Napumpuno day ta istan time. Ay, kutwan inutang ko iti Bombay dayta. Aya, Wen, nagidan kami kanya antim nga imutang. kagawan. Mm. Samot day ta jay Bombay ang nagutangan niyaw. Ay sus, isong agpaysaw. Ha? Ay, umayon. Apay akas lamabutbutan ka. Aglamangak, ibagam nga awanak ha. Ha? Ay, uwan kagawan. Aglamang kan. Maniningil ako. Ay, walang tao dito. Bakit? Hindi ka tao? Ay, tao ako. Pero dito sa tindahan, walang tao. Tindahan bukas. Wala tao. Wala nga. Tao po. Sabing walang tao eh. Sabihin mo Kwanang. Ako singil ngayon. Balik ako bukas. Huwag siya tago. Badang, kita jay Bombay. Naggapu ijay balay da Maribanang. Idikwan, napan ijay tirsina ni Marikwanang. Tila sipsiputam, tuya. Ay na, ado ti utang dagita ako kumaray. Didakla tultuladin, apuro savings ti bayada. Marikwanang, Anyat gatang maray. awan ti gatangi. Makadlawak man maray. Apay atangad-tangadam to tersenak. Ay, nagado ti nakabitin dito itirsinam. Saan nabitin-bitin dagita? Lako dagita. Aywan anya. Nay, nagado a krispap. Anyang ida ito'y maray. Damagampay lang. Mamakan gawad. Na, Kahit na gito nga eh. kas kalamang lukloko ang agdamag-damag. Di mo dayta, paprice. Dagito'y lang tilakaw, maray. Na, kumita ka mga men kadagiti istantek napuno iti dilata. Kita Inutang mo dagita niya. Sino matinang ibaga nga inutang ko? Nakitaklaang matjay Bombay ang nagturong itay dito'y tersinam. Pati dayta sipsiputam. Kasanadyak masiputan, kat nakasango to'y tersinam di tabakay may. Na, istorya am tumanan kadagiti tattao nga imutang akon. Kung namulan awan utang yumo.
Ay, ada maray. Inaldaw nga umay daksingiran ijay tintin nagak a savings me kinibadung ka. Ah, Ulitik maray. Savings. Saan nga utang? ambok! Ulit mo't nga. Kahit amom numanuti savings me kinibadung ka maray. Damdamagak aya. Millionaires! Iso asaanan ang masapul nga umutang nga. Taadon ti savings me. Ay! Ay! Unay kat asuron kon. Day, apay, maray. May dito tersenak jay kumarem alas tawg. Asinaw. Ni Marituyang. Kahit, anya aya tinaramid na. Inuy-uyaw naman na nadagiti lakaw. Si gudmet nga amom daytan. Amummet tanday jay ako marita. Awan kanukat utang nan. Puro savings kano. Tibay bayadan na. Imbaga na dayta. Wen. Kan milyones kano turnong na bangkaw. Nagadown. Kastamat ti kunana. Ay, sa anak pa'y nga rod anak kabayan iti utang ko, maray. Ay, oray syakmat Sapay agkarasubli di agsingsinger. Wen nga rod. Imbag ata nalaingak ngaglemeng. Ay, uray syakmat amaray. Agpada tagayam. Paglemlemeng amngay. Ang mga nagpadata. Iti sirok tilamisaan. Ay, kunakon kahit. Agpadata talaga. Ay, nagrigatan ti agulbud. Ay, pare. Talaga narigat pare. Apay ngamin nga agulbud ka, kit kapitan ka. Diyan nga ron umayag sing-singir a Bombay ka ni Banhang. Ilimlim maganda. Katsak ti ipasango na. Ay, narigat ti kasta pare. Imbis nga da. Ibaga kano nga awan. Ay aga sembet data. Apay ngamin nanasken nga ilemengan naya. Di na pala bayadan. Kung nakarod ka na, bayadan na, no anya utang na. Sa narumbang nga ilemengan pare. Ada sumungan na motor paray. Ay sus. Na, apay no da sumungan pare. Isunsa man day tanjag sing-singir ka ni Banhang. Ne. Apay asikat yung lemengay. Jak kaya ti agulbud. Antay, ni Uncle ngay. Nasa pamat-anapan ija barangay hall. Ay, kunak numasang putak dito yung balayaw. Ha? Ha? Kwarog, kita eman no jay Bombay jay sumungad. Wanantay, kabisadok ti ungor ti motorsiklo na. Ha? Umay dito yung balayaw. Ay, pumaynak man ang singiran. Ha? Anya nga ti birbiro ka man, teng? Ay, masapol ang makalamangak. Ha? Ay, kwarog, sa dino nga tati paglamangak. Sa dino ngay nga ta. Ay, umayon na eh. Ay, talagang umayan. Ay na, alan ibaga mo no sa dino ti paglamangak. Sa dino nga tanya. Ay, dita! Ay, Dita sirok ti bangkitaw! Sige, aglamangak, ibagam nga awanak wan. Yan. Ikan sige, ibaga sige. nga awanak. Nakibaga! Anong kailangan ni ikaw? Ako maniningil. Ay, wala si auntie ko. Wala na naman. Kahapon. Wala. Ngayon, wala na naman. Wala nga, kaya umuwi ka na. Bakit lagi wala? Wala nga, Rod. Ikaw sabi kay Banang. Magbayag siya. Ako galit na. Napananje ag singsinger. Napanan rumuwar ka ditan. Ay, una yan. Inaldaw matan nga umay ag singer. Agong ungat ka nun antay. Isong agbayad kan. Makabaybayad. Na, apay nga di mo kaya ti agbayad. Adda nga rod tay pagsasao ako na. Utang, kalimutan. Yay, Bayam tama umadya Bombay nga umay ag singer. Pasado alas 5, kapitan. Di ka kadipe agawid. Awan pa'y lang kadwak nga agawid. Masapul ayamang nga dakadwam.
Anda garod liklik-likak ang masabat ko. Asinaw, Kapitan. Ay, tay Bombay ang nakautangan ni Banhang. Na, kano agpada kami, Kapitan. Ha? Ang damot utang ko. Nangag mo na dyan kagawan. Awan unit ti sumungad ang motor. Ang mga no isundak singer. Ay, aglamang akman. Ay, oray siya kaglamangak mat, Kapitan. Dito yung kabinet nga aglamang. Mangkita ka iti paglamangam. Anay, paglamangak nga rodan ngay. Ay na, ha? Ay. Ay, sakit Tuyan. babae. Apay man nga katawa kang agmay-may sa. Ay na, kasanaw, aglemlemeng da, gapu iti ado alone da. Kit, apay akatawaam ngay. Siyempre, gaputa sa anak nga aglemeng akas kadakwada, taawan utang ka nga ilemeng. Kay, gapoday ta, katawaam idan. Una, nga man, siya, puro savings titintin na ka. Bagking ka, ta puro savings. Ay na, oy, payapayak sakit di, ajay umay agsingir iti savings ka. Swerte ka nga raw. Iso asaan mo ida katawaan, tuyang. Ay na, adda ka no aglemeng iti sirok ti lamisaan, adda aglemeng ijay unag ti cabinet, adda ka no payaglemeng ijay pagiduldulinan iti walis ijay barangay hall. Kasano ana amuam amin da kita, tuyang? Ay na badong, amok aming amapaspasamak dito'y kabildatan. Kat no amok pa'y, nga oray ni Kapitan kat makilinlin namang matan. Magnakalaan ka diyang Kyle. Apay akas lang mabutbutang ka. Pagbut nga kumangay. Madlawmot nga agbutbutang ka. Agtigtigar-gar pa'y tibibig mau. Madlaw aya. Apay akita iti aglawlaw. No adda sumungan motor aglemeng takwaraw. Ha? Apay akabutang muti mo taor. Isu karon jag singer kanya antem. Ilimlemengan na. At sumungat ang motor hanggang. Ha! Ay aglemeng ka na. Limabas lang, Mike. Kunak man no jag singer da jayan. Saan ka din nga agnervyos? Taapay asaan kumangay. Kadwanak, Mike. Na. Apay ko mga agnervyos ka. Marikwana. Apay akatawa ni Marituya. Diyak ang mua. Itay pala ako manatawa. Ay! Kidaguman kitday. Sige. Ni, Na, na mo ilatay kan ti panang kidag ko kang kwana. iduron mo man. Sige. Asinaw tinangiduron kanya. Adda ayamat. Sana siya ka. Di nakitaan. Na, Apay nga min aya akatawa ka akatawa. Akas lamangin insulto ka. Kitaan na kami kan ni Maribanang sa kagkatawa. katno da kayaw tikat katawa. Apay nga rod. Anya tikat katawa am kada kanay. Nakakatkatawa ka day tilangame. Nagsagay-sayak mati kunak. Ay uray siyak mat. Awan mat tinakakatkatawa itilangak. Nga main, ilumlumangan niyo dagiti utang niyo. Nakamuam manan iti dayta? Ha? Awan pa'y mati maisekreto kan ka Marituyang. Amen, maamuam. Ay, siyempre, nakarkaro akpay ngam CCTV ay makita kan mga kuamain. Kat, anya ngay nga raw na daotang may nga ilamlamangan may. Katawaan na kami lataan no kayat mo. Tapod no matkit day. Siya, kukumaray, puro savings tibay bayada. Wen, ammo me akas tatar aramidam. Di mo ulit-ulitan. Ay, Ang katawa ka pa'y mare, tay durundakan ka ni Marikwanan. Sige, ang katawa ka, tay durunda ka. Jakman maituloy yun ati ang katawa.
Ay! Iduruntan maray! Nayan na ikaw! Naging mas timangan. Basta niyan titi aglutaw. Wanda kwarog. Uray no inutang ka, kanjak pa'y nabayadan ti inggatang ko iti kanan tayo. Ay, kwarog ada motor. Apa yung hodda mo taor? Ay, aglamang Ay, aglamang akmat. Sige, aglamang tayo amin ay. Ha? Hanggang sa dinong iti paglamang nga. Ay, Naglamang kayo matan adwa kini anti tita sirok ti lamisaan. Asus. ay, day. Sino nga iti mangilukat iti ridaw? Hindi nakibaon banang. Ay, hindi nakmatibawon. Ay, Abay nga taglalamang tayo maaminin. Ay, madi ah. Madi talaga. Tagulit ka. At ti kwarta banang. Kabayadan di utang mo. Tapno sumardengan day tangag sing-singir. Ay, Kapitan! Husto day nga inaramid mo. Tati utang, rumbang abayadan. Saan kat nga itarayan? Ala, sige! Ditan tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysona. Dawanin nung liabida tayo, anay! Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudok. Ken iti direksyon Virgie Baklay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ng istasyon. Agyaman kami iting kay panagdangag